Sa vakalevu na sere. Bera saka ni na dua na noqu itavi vunau, au vinakata saka ga meu vakuria ga na vosa ni vakavinavinaka sa cavuti oti ena vuku i keitou na yaco saka tiko mai ena siga edaidai ena vuku ni soqo bibi nodra mai vakatikori tiko na turaga na liuliu ni wasewase. A vakaraitaka tiko na o Patileai Leqa ni ra bau tu tale ga i ke na nodra na mawe ni yavadra. Rawa ni da kaya era bau lewe ni sere tale ga oqo na dua na gauna. Au via vakaraitaka ga ni dua na ka e sega ni dau guilecavi rawa vei au na imatai ni gauna meu curuma kina na bose ni koniferedi, meu vakatokai meu lewe ni bose. Au talatala vakatovolei tiko, au a qai digitaki meu a mata ni mataveitokani ena iwasewase ko Suva, Davuilevu. Baleta au a liuliu tiko ni mataveitokani ena iwasewase na tabacakacaka o Davuilevu na gauna ya. Na kila ka liuliu ni mataveitokani kina vei keitou e dua na turaga ni Beqa sa ra mai lako, ra qase levu vakacegu o Pita Tukana. Neitou liuliu ni mataveitokani mai Suva, wasewase levu ya. Ia, i ke, keitou lako mai kina ena imatai ni gauna me vakamatatataki kina na isoqosoqo ni cauravou kei na goneyalewa na mataveitokani. O yau o mata tiko yani ena iwasewase vakaturaga o Vuda, o Tai Vilive tiko oqo ko i Namoli. Keitou ya o vica tale tiko dua na turaga ni Kadavu o Saimoni. Keitou lewe vica vata na mata tiko mai ena mataveitokani na gauna ya. Au nanuma vinaka tiko na gauna au sa via vosa kina ena mataveitokani ena bose o Viti. Ra mani kudruvi au se cudruvi au beka eso na tuakaqu. A cava e mai vosa kina e dua na italatala vakatovolei ni sa sega ni dodonu me curu mai ena loma ni bose ni koniferedi. Sa mani taura toka na bose na turaga na qase levu na gauna ya, o Stanley Andrews, Reverend Andrews. Sa mani tukuna yani kina o koya e dua na vosa ka dau vakananuma tu ena veigauna. Ni vosota na qase, keitou na dabe tiko yani cake qo, keitou sa rai yani, keitou sa raica ga, soti au na vosa bibi qo, na ulu sika, na ulu cou. Sa ra bau lako mai na ulu loaloa me ra bau mai vakaitavi ena bose, o ni sa qai vosataki ira tale. O koya sa yacova na stage ya na gauna qoka na qase qo. Sa sega ni qai ulu loaloa tiko. Ia, sa i koya saka tiko ya na toso ni gauna. Toso ni gauna ka da vakavinavinaka tiko kina. Da vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni kena toso tiko na cakacaka ni Kalou. Na gauna ya a sega ni namaki vakadua ena noqu bula ni lakolako vakaitalatala meu na bau yacova yani na itavi vakaqase levu me vaka au sa mai tiko kina oqo. Sa kena iotioti tiko ni yabaki ni noqu qarava ena loma ni noda lotu Wesele ena yabaki oqo. Na cava na yabaki oqo sa na dua tale tiko, se na koniferedi ga oqo sa na dua tale na qase levu vou sa na cavuti ena loma ni bose. Ia au via mai vakavinavinakataka saka ga na noqu ilakolako vakamata, vakalewe ni Bose ko Viti ka mai tekivu yani e Lautoka. Kena ikarua saka tale ga, au kerea mo ni na vosota tale ga na tikina oqo. Keirau lako mai na dua tale na gauna mai cake i ke na bose. Au sa lako tiko mai vakavuvale, sa vakailesilesi tiko ya. Keirau yaco mai ke, tiko i ke e dua na turaga vuniwai, vuniwai Tabua. Ke a sa qai mai macala kina ni sa kunekune tiko o Radini Talatala, Radini Qase Levu, vua na neirau ulumatua. Sega ni na guilecavi tu o Lautoka ena neitou vuvale. Ena vanua oqo e mai tekivu kina e levu na ilakolako. Ra lewa na nona gone ka kena ulumatua. Keitou a mai kila i ke ko i vuniwai Tabua ena gauna oya. Au kerea saka meu vosoti niu mai cavuta na veika ya, e viavia ka ni tamata yadua ga. E au vinakata ga me bau kilai ni Lautoka ena sega tale ga ni na yali ena vuvale vaqase levu ka tiko ena gauna oqo. Ena vuku saka ni veika au sa cavuta oti. Sa dua saka na noda masu. Sa vakavinavinaka na Kalou ko ni kauti keimami vata mai ena siga nikua. Mai na veiyasai Viti, ko ni a kacivi ira kina na nomuni lewe ni ivavakoso lotu. Era biubiu mai, era mai vaqara cakacaka. So era lewe ga ni vanua ni yasayasa oqo. Ia na iwase levu era a lako mai me ra sa mai lewe ni ivavakoso lotu ka ra sa ra mai tutaka ka maroroya na kena cakacaka. Sa rogo vei keimami, sa ikalima ni gauna me ra mai vakatikori kina na liuliu ni wasewase. Dina ni so beka a sega ni yacova sara na nodra gauna, keimami sa mai talaci ira me ra lesu yani vei kemuni. Ia keimami vakavinavinaka na Kalou ko ni vakarautaka na iwasewase ko Lautoka e dua na iwasewase ko ni maroroi kina na Kalou. Ni vosa, ena nomuni vosa keimami sa vakabauta ni ko ni sa vakarautaki keimami kina baleta na liuliu ni wasewase vou era sa mai dabe ena gauna oqo. Ceguva na nomuni vosa, a vosa me matata ki vei keimami. Masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Au taura saka tiko me noqu iulutaga, turaga na iliuliu ni wasewase, na noda matavuvale vaKarisito. Noda matavuvale vaKarisito. Ko ni sa na rai tiko qori, ko ni sa na raici ira na nomuni lewe ni matavuvale ena iwasewase vakaturaga e Lautoka. E oso na loma ni vale, ko ni raica era tu tale ga mai tautuba oya. Qoka na matavuvale levu. Sa kacivi kemuni na Kalou mo ni sa na mai veiqaravi voli kina. Sa nuitaka ka vakabauta sara tu ni ko ni sa vakarautaki vakavinaka ena nomuni vakarautaki kemuni vakayalo, ka vaka kina na veivakarautaki ni lotu Wesele ena vukumuni. Ko ni sa rawata vakavinaka na kena veiqaravi kece, ko ni sa yacova kina na itutu vakaitalatala qase se iliuliu ni wasewase. Keimami sega tale tu ga ni vakabekataka ni ko ni na vakasamataka na imatai ni gauna. Na imatai ni gauna ko ni a rogoca kina na domo mo ko ni talatala. Ni kacivi tiko mo ko ni italatala. Sega ni vulagi vei kemuni na koro qoka ko Lautoka. Na raica toka na rogorogo i Vuda e toka ga e yasana ya. Dua na vanua ko ni a mai bula voli kina. Na vuvale, na yasana vakaturaga o Ba, ko ni a mai kena dau ni veiqaravi voli ena cakacaka vakafika. Keimami vakavinavinaka ena toso ni gauna me ko ni sa yacova mai, ni sa mai qarava tale oqo e dua tale na matavuvale. Na vuvale vaKarisito, na iwasewase vakaturaga ko Lautoka. Na vuvale kece, kemuni saka na wekaqu, ko ni kila na veimatavuvale, na veivuvale kece, na vosa oqo vakaviti na matavuvale, e rawa ni levu na kena ibalebale, e rawa ni o yau, o Radini, o ratou na gone. E rawa ni o yau, o Radini, o ira na taci keirau, o ira na ganei keirau, o ira na luvedra, se na koro ka keirau lako mai kina, se na yanuyanu, se na tikina Na noda ilakolako vakalotu e vaka tale ga kina, sa koto na kena veiwasewase lalai ka da lewe kece ni kena veimatavuvale. Ena noda veisema ni veimatavuvale e koto kina na noda sasaga tiko meda semata na veimatavuvale qoka ena kena ivakarau. Ena matavuvale levu mada vakaturaga e tolu ka da dau kacivi taucoko kina, na Kubuna, Burebasaga vata kei na Tovata. O ni kila e levu na gauna e vakatautaki na tikina ya ena vanua eda sucu kina, na vanua eda bula kina, na vanua eda tuberi cake mai kina. E yaco kina meda vuvale qo se vuvale ya se vuvale ya. E tu na kena ivalavala, e tu na kena ivakarau me yaco kina e dua me lewe ni dua na matavuvale. Na matavuvale tale ga ka ko ni sa mai kena iliuliu edaidai, e koto na kena ivakarau. Na cava soti na ivakarau oya, koya na lewe ni vunau au na via wasea saka tiko ena siga nikua, ni ko ni sa mai dabe vaka kena iliuliu. Sa cavuta oti saka tiko ni o kemuni ko ni liuliu ni matavuvale. O keda kece tale ga, o kemuni kece saka tale ga na wekaqu, ko ni tiko ena siga edaidai, ko ni liuliu ni dua na matavuvale, se ko ni liuliu ni dua na bula. O koya na noda bula yadudua saka tale ga oqo, e sa bula, e sa rawa ni da vakatoka me dua sara mada na matavuvale ki na cakacaka ena yasana kadua na veiqaravi. E ka dina na noda lotu. Kemuni na turaga na iliuliu ni wasewase, sega ni ko koya taucoko ga ena basika tiko ena gusuda. Sota da lewe ni sere, sere rogorogo vinaka taucoko na sere laga tiko nikua. Totoka. Se na laga sere. Sega ni ko koya ga ya. Ia na noda curuma yani na siti qo ka Lautoka, ka da vaqarai ira ko ira sa yali tiko. Ko ira ka ra mavoa tu vakayago vakayalo. Ko ira ka ra via kana tiko. Kila ni rogo dua na gauna sa tekivu tiko na City Mission ni Lautoka. City Mission. Me kua soti ga ni kena ibalebale na noda mai lavelei ga ka vakayalelue tiko. Na City Mission na noda curuma yani na vanua dredre ka ra davo no kina. Ko ira ka sega na kedra, sega na medra, sega nodra vale. Me ra rawa ni ra vueti. Baleta koya ga ya na yasa kadua ni vakabauta ka da tiko kina na lotu Wesele. Na vakatutusa nei Joni Wesele me baleta na nona rawata na vakacegu oqo ena mai Aldersgate, nona sa qai kaya ni sa qai katakata mai na yalona. Au sa qai kila niu sa tamata ivalavala ca, au sa lomani. Na nona vakatusa na ka oqo me vaka na tuku ni yalo. E kainaki ni e tolu ga na vanua e cakava kina. Tolu ga na vanua e talanoataka kina ko koya na ka e yaco ya. Ia cakava ga baleta ni a tarogi yani. A tarogi yani vua. Talanoataka mada na ka ka yaco mai Aldersgate me keimami kila. E sega ni ka bibi vei Joni Wesele na noda tukunikataka tiko ena siga ka, ena vula ka, ena vica na kaloko au sa veisau kina. Joni Wesele e raica na ivakadinadina ni nona veisau, na nodra sa laveti ko ira na dravudravua, ra sa ra vukei na vakaloloma, ra vakatucaketaki tale ko ira era sa vakamalai, ra vakamatarai rawataki ko ira era sa mataboko. Raica tiko o koya me o koya oya na itukutuku me vakatusai tiko kina na irairai ni Kalou ko koya ka sa tiko ki vei keda. Sa noqu masu tiko, kemuni sa na wekaqu turaga kei na marama. Lotu Wesele cava eda via bulia tiko ena gauna oqo? Noda connectional plan sa davo, ko ni na raica na ka e koto kina, sa gadrevi sara tiko ga kina na noda cakacaka vakaukauwa. Keda ka da sa da vakabauta tiko, sa noda na vakabauta ya, me rawa ni ra bau kunea tale ga na vakacegu ni Kalou. Ko ira na kena vo, ke ra kunea tiko na nodra viakana, sega ni kunea tiko na nodra viakana, ia me ra vakani. Na isoqosoqo ni turaga ni Lotu Wesele e vuravura e dua tiko na kena sasaga levu. Vakarau na dau lako tiko mai e dua na itukutuku. ka yacana tiko na First Friday letter nei Joni Wesele, ka ra cakava tiko mai na World Methodist Council. First Friday letter. Na veimatai kece ni Siga Vakaraubuka ni dua na vula, e dau lako mai na, o koya qai lako oti ga mai qo. E laveti toka mai kina na nodra cakacaka na soqosoqo ni turaga e Amerika, e Igiladi, au sega ni kila datou tu beka kina e Viti se sega. Sa nodra takete ko ira me ra sa cakacaka vata, me sa vakamalumalumutaki na viakana levu ka sa tu e vuravura oqo. Me ra kumuni ilavo, ra kumuni iyau, me ra sa vakani kina ko ira ka ra viakana. Sa dua na mate veitauvi levu ena vuravura ka da sa tiko kina oqo, kena sa sega na kakana. Ki vei ira na wekada, soqosoqo ni turaga ena loma ni lotu Wesele e vuravura kece, era sa qarava tiko mai na tikina ya. Toka mai cake na noa, au sa rogoca sa kacivi toka na iliuliu ni soqosoqo ni turaga. Koya e curi sara mai noqu vakasama. Cakava tiko na soqosoqo ni turaga e Lautoka. E? Iliuliu ni soqosoqo ni marama, a cava beka e cakava tiko? Noqu kerekere, kemuni na iliuliu ni wasewase, nomuni gauna oqo, e kakua ni yaco ga ena noda kila na totoka ni Kalou ena nona veivakabulai, vosota kina na noda malumalumu kece. Ia sa vakauqeti keda tale ga me dua na cakacaka se na dua na lotu, vavakoso lotu se dua na vuvale, dau qarauni ira se lomani ira ko ira era leqa tu. Sa qai kaya tiko ko John Wesele, na ka levu eda via cakava oqo, e tolu ga na kena iwalewale rawarawa e rawa ni da cakava kina. E tolu ga na kena iwalewale rawarawa. Dua ga, me da kakua ni dau vakamavoataki ira na wekada. Do no harm to anybody. Se cava na nona ivakarau ni bula, se lotu cava, kua ni veivakamavoataki. A na imatai ni ka e kerea tiko o John Wesele ki vei ira na nona. Do no harm. Kevaka mada ga me da yadra mai na dua na mataka, ka da sasaga ga ena dua mada ga na siga, mai na mataka oya me yacova ni da sa da lai vakacavara yani ena dua na siga, na ko tovolea ga, do no harm. Kakua ni cakava e dua na ka, nomu vakasama, vakasama vakacataki koya kina na wekamu ya, na gusuda, cavuta eso na vosa e vakalolomataki kina na wekada, na ka eda cakava, me kakua ni dua na ka eda cakava me ra vakalolomataki kina ko ira na noda ito se ko ira na wekada. Do no harm. Au nuitaka ni da na maroroya na veika e cavuta tiko ya o John Wesele. Ia me sa qai cava me da cakava kevaka sa noda itavi tiko ya, me da sa kakua ni vasaga me da na veivakamavoataki tiko. Baleta a levu ni veivakamavoataki e tu na noda ivavakoso lotu e sa tavala rawa. Oi? Kua kila, au kila. Noda lewe ni vavakoso lotu ga, o ira ga da lewe ni vavakoso lotu vata tiko. Keda ga qo da veivakamavoataki tiko. Ni na rogoca tiko na veitalanoa ko Pita kei Jisu. E? O Pita e via lai kauta sara mai e dua na tisaipeli e muri rau tiko yani. Io, io, io. Kedaru sa veitalanoa rawa oqo, au sa yalayala oti vei kemuni, au na lomani kemuni. Vakacava o koya? Vakacava o koya? Vakacava o koya muri tiko mai qo? Kaya ga mai o Jisu ki vei koya, Pita, a cava vei iko? A cava vei iko mo laki kauwaitaki koya kina ya? Ko iko muri au ga. Sa levu na gauna eda dau vasaga eso na ka me da vakamavoataki ira tale kina eso na ka da sega ni da maroroya kina na veilomani dina vakalou. Ia na cava me da cakava? Au kaya tiko, me da cakava ga na ka e vinaka. E tovolea ga mai na mataka ga ki na yakavi. Me kua ni dua na ka, kua ni dua na ka vakanananu, kakua ni dua na vosa me da cakava me vakamavoataki tu kina na yalo nodra na wekada. Noqu masu, meda na tovolea meda qai semati keda tiko na tikina ya. Kena ikatolu, lomana tiko ga nomu Kalou, au na qai taura ya me na tinia kina na noda ivunau. Ia, au via lako sara ki na cakacaka vakaitalatala qase me vaka e kaya toka ko Paula ena nona ivola vei Timoci. Na ivola nei Paula vei Timoci, a biuta toka kina ko Paula e so na ka ka rawa ni da vakatoka na qualification. Dua na italatala, e kaya tiko o koya vei Timoci, Timoci, vola qo. E so na noda ka ra sa na via talatala me ra qualify. Dua, na nodra bula veimaliwai me vinaka. Ya na qualification naba dua. Na bula veimaliwai nei talatala kei ira na nona itokani, ya me vinaka. Ke sa qualify rawa, sa qualify rawa ko ira me ra vakatokai tiko qo me ra italatala qase, ya sa dua na italatala qase vinaka. Ena sasagataka tiko me sa vinaka na nona veimaliwai. Levu na dredre eda sa sotava. Kau sa na sini cavuta, ko ni sa kila tu ga na veika eda dau sotava ena loma ni noda vuvale vakacakacaka, vuvale vakaitalatala. E sa so na nodra bula ni veimaliwai sa dredre sara ga. Sa dredre me da veiwekani vinaka. Vaka era sa tu mai na dua na vanua cecere, ka ra sa qai vaka era irovi keda sobu tu mai. Vaka tiko na liuliu ni wasewase, na Kalou ena bula nei Paula e kaya tiko mai, Timoci, ko ira me ra na mai talatala se me ra italatala qase, nanuma vinaka tiko me vinaka tu na nodra veimaliwai. To be blameless. To be blameless before God. Me kakua ni ra qai kaya tiko mai, qori, qori. Talatala mai ka lako tu qori. Dau keda na italatala. Au a rogoca vei talatala qase vakacegu o Urei e Logavatu na ka qo. Kakua kedatou na italatala, na gauna datou sa qai dau vakarau lesi kina, sa na cavuti tiko yani na yacada. Kalivati Rokisi, Lautoka. Na gauna ya, Kalivati Rokisi era na ka qo. Au Kalivati ga vo dau cucu voli ga qo. E sa dau liu mai vaka tiko na jet. Vaka tiko na jet. Sa bera ni yaco mai ko Kalivati Rokisi, sa lako tu mai na rorogo. Qoka ko Kalivati Rokisi. Sa da qai raici Kalivati Rokisi ni sa lako mai. Sa da qai mai wanonovi koya toka yani. Sa na gauna sa na oti kina na wekaqu qo, Kalivati Rokisi. Sa na qai tu tale e so na kena irorogo. Me vaka ga na jet. Sa lako yani na jet, sa yani sara yani. Sa yani na kena laini vulavula ya. E kena rorogo sa tiko ga mai. Dau vaka tu ya na noda bula na italatala. Eda laveti cake, eda laveti sobu, eda vakatotogani tiko mai vei ira ga na wekada, e. Au nuitaka ni ko ni na maroroya toka na veimaliwai. Au sega ni vakabekataka ena noqu kilai kemuni vakalailai, vakalailai kere masese yani vei kemuni na imatai ni gauna daru sota kina mai Davuilevu. Koronivuli talatala. Lako yani sa ratou yabaki tolu toka na qase qo. Au sa kere masese sara. Rau, o, koya e dua na wekana tale mai Naitasiri. Au mai kere masese. Rau sa sega ni raici au vakadua beka, rau sa sega ni kilai au. Au sa raica ga ni rau sa vakasolokakana. Ai lako tu mai vei au ka qo. Au mai kere masese. Sa raica koya niu sa lesu. Kau sa laki curu ina vale ka sa tukuni tiko me keitou tiko kina. So, ai, talatala na wadra beka ya. Tou sa qai dau veiwalitaka i muri. Noqu kilai Rokisi vakalailai ya. E? Kei na dua na yabaki au tuberi koya voli kina ena cakacaka vakaitalatala ena loma ni koronivuli ni vuli talatala. Au sega ni vakabekataka ni na rawa ni na vaka oya na irairai kei talatala Rokisi. Dua tale na ka e vakabibitaka na qase ko Paula. Kaya koya vei talatala, vei Timoci na luvena, Timoci, raica. Ko ira mo ko na digitaka, qualification rua oqo. Ko ira mo na digitaka me ra na italatala qase. Raica me ra na kakua soti ni dau vakayagataki ilavo vakasivia, nodra bula vakailavo me matata. E? Bula vakailavo. Au sega ni vakabekataka ni ko ni kila tiko na qase qo e qase dau matata na nona bula vakailavo. Baleta ni ya na vuravura a tubu cake mai kina. Au via tukuni keitou na italatala. Sa levu na italatala gauna oqo sa vakaleqai koya na ka oya. Na bula vakailavo. Au sa dau yaco yani vei au e levu na itukutuku. Au sa qai dau kacivi ira tale eso na italatala ka ra sa lako yani kedra itukutuku. Lako mada mai. Talanoa. Qai tukuna toka ga e na ivotavota e sega ni yaco mai ena loma ni vula rua sa oti oqo. Koya sa lai kerekere tale kina o koya ena so tale na vanua. Koya na matata ni bula vakailavo. Au nuitaka ni sega ni tiko e Lautoka eso na nodatou itokani, so na nomuni itokani, o ira na nomuni lewe ni cakacaka, me ra dau via advance tiko ni se bera ni yaco mai kena gauna. Maroroi ya. Ya na vinaka ni noda cakacaka vakalotu. Me da kakua ni da na vakamelei vakarawarawa. Kua ni da vakamelei vakarawarawa na cakacaka vakaitalatala. Qualification rua ya. Qualification tolu, na bula vakavuvale. O koya me talatala qase, me vinaka sara tu ga na nona bula vakavuvale. Me kakua ni ia tiko kina veivakadavi. Vaka tiko eso na vuvale vakaitalatala e sa tiko kina, ni vosoti au, sa tiko kina vakalalai e veivakadavi. Ra kaya ga yani o ira na radini, au sa cici tu ga e veisiga. Dau rarawa ga me ko talatala, cava ga e taura, keirau veicemuri. Vakaloloma na irairai oya ni tuberi ira na nomuni lewe ni matacakacaka me rawa me ra na maroroya na matavuvale. Baleta ena dredre, ena dredre me da na laki kaya tiko, qoka na vuvale vakaitalatala mai ka. Kevaka era sega ni ra vinaka tiko na noda itokani. Keirau a lako tiko mai kina e matai ni na conference kau cavuta tiko ni mai rogo kina na sa kunekune tiko ni rau na o radini ni na, keirau a tiko mai Kadavu. Keirau a tiko mai Kadavu ya. Keirau lako mai, au dau taleitaka na vosa era dau cavuta eso na wekaqu mai Kadavu. Me da sa dau talanoa toka e dua na turaga ka sa vaka e laveti koya toka. So me ra, na marama lako mai ke, yawa sara ga ko kaya. Oti ga me qai dau so tale e vakalutu vosa mai, biuta mai, mai Aso, mai vale Kamino. E? Kakua ni da na vakalewai rawa na cakacaka vakaitalatala ena vuku ni noda vuvale. Me da mai vunautaka tiko yani na itutu ni vunau oqo. Vinaka ni vuvale, vinaka ni vuvale, vinaka ni veilomani. Ka oti. O ira ka ra volekati keda tiko ra kila sara tiko ga vakavinaka a cava e lako tiko. Noqu vakamamasu tiko ena nomuni itavi levu, itavi bibi, ni raica nomudou sota vakaitalatala, mo ko dou maroroya. Baleta ya dua na qualification. Sega ga ni noda, nomuni ga na iliuliu ni wasewase, e noda kece na italatala. Na matavuvale. Sa kai koya na noda naba dua. Eda maroroya toka ena gauna oqo. Kena ikatolu ni qualification, kena ikava, e cavuti toka kina na yaqona. Yaqona waini beka ena gauna ya. Au vakavinavinaka ni lako mai nanoa. Sa ratou tukuna na qase, me datou veiqaravi vakavanua nikua, sa na mamaca ga. Tou sa na lako ga mai qori, keitou sa na cakava ga yani e dua na waka mamaca. Keitou tale ga sa na vaka ga kina, baleta keitou vakatatabu tiko na loma ni 40 na bogi, siga, baleta ga na lede. Ai, sa vinaka vakalevu. Keitou lai kana toka. Dua sara vei iratou na qase e veiwali mai. O ratou a wawa sara toka ga vei kemuni. Oi, cava ratou waraka? Me ko ni a kaya ga mai, vakacava mai me dua ga? Au tukuna, oi, au sa kerea nomudou veivosoti na qase ni mani sega ni vakayacori e lomamudou. Tou sa cegu ga, baleta e vakatatabu tiko na wasewase. O koya me kakua ni vakasivia na yaqona ni Viti se na yaqona beka volai ke na waini, na veika tale eso. Me kakua ni vakasivia ya na yaqona ni Viti. Dua, baleta ke sa dua tiko na ka sau levu na gauna oqo ka, na yaqona ni Viti. Sa cakacaka levu sara ga na vuli yaqona me da lako kina ki na dua na lako. Sa sau levu sara ga. Ia sa ra qai dau veiwalitaka toka mai na kena sa sau levu ga ya na levu ni gunu yaqona sa qai caka vavoki. Ai, vinaka tiko na noda bula se. O koya sa tiko na qualification. Biuta tiko ko Paula ya. Maroroi na bula mai na kena gunuvi vakasivia. Na ka oqo sa dau tutaka tiko na qase levu vakacegu, ni sa na kila oti tiko. Sa mai lako talatala Tui Kilakila. Ia sa biu vakaitukutuku ki vei kedatou ena nodatou vale ni volavola, me sa dua na kena ivakarau. Au nuitaka ni o dou na kila tiko na kena ivakarau ko koya ka sa davo tu oqo. Me da maroroya ga kina na lotu i Jisu, me lotu savasava tiko ga. Au marau vakalevu niu raici iratou na qase, eratou sa savasava tiko. Dua ga na wekaqu a veikau voli mai Vanuabalavu. Au kaya, qase ga qo e vaka e sega ni savasava vinaka sara tiko. E liuliu saka ni wasewase. Sa balavu na noqu via vakayatuyatutaka tiko ena qualification. Au sa via cavuta tiko ga na vica na ka ya, baleta ni koya ya na noda veiqaravi ena cakacaka vakaitalatala qase. Au sa via tinia ena vakasama ga ka toka ena ivola nei Joni. O Pita, ena nona bula ni veimuri kei Jisu e sega ni buawa ki vei keda. O Pita e dua na qase yalo qaqa, yalo vakatagane. Dau tu raviti Jisu ena veigauna kece. Ni dua na ka e yaco, toso yani o Pita. Vaka me ivakarere tu ki vei ira tale eso. Kainaki na kena itukutuku ni turaga levu ga. Sa voleka tiko ni sa mai laivi iratou ko Jisu. E vica na gauna ya e temaki vakaca sara kina na qase qo ko Pita. Ratou masumasu toka mai Kecisemani. Kaya tiko mai ko Jisu, dou vakatawa, dou masu, dou waraki au toka i ke, au sa lai masumasu. Lesu mai o Jisu, matai ni nona lesu mai, moce ga o Pita. Dou sa sega ni vakatawa rawa ka masu, bau dua ga na aua. Lesu tale, kena ikarua, kena ikatolu sa ra yaco mai na meca. Tobo tu ko Pita ena nona sega ni cakava tiko vakavinaka na nona itavi. Vuki ga mai, seleiwau, a lauta na daliga i Maliko. Koya dua vei ira na muria voli yani na ilakolako ni mataivalu ena siga oya. Vaka sa sega ni vakacegu tiko o Pita, sa tovolea rawa o koya me sa vakayalia e dua na daliga. Taura o Jisu na daliga ya, vakatoka, lesu tale. Lako o Jisu me sa ra kauti koya sobu ki na vanua ni veilewai. Sa yaco yani kea, Pita vakavunivuni voli ga me kakua ni ra kilai ira, kilai koya. Iro mai dua na bui ni gone qase. Ai, o kaya, o kaya, au dau raici koya tiko vata kei iratou. E, koya na tagane qaqa qo. Tagane sega ni dau via soro qo. Dua bui ni gone, bui ni gone matua. Kaya mai ko kaya, ko sa raica kau kauti au yani, sega ni o yau. Au sega ni kilai ka qori. E? Sa basika tiko ko Pita na nona sa lutu sobu tiko ga, lutu sobu tiko ga. Sotavi iratou ko Jisu qo kai matasawa. Ina sota koya ka talanoataki qo na wase 21. Koya sara ga sa cavuta ki vei iratou na nona tisaipeli, o yau sa laki qoli. Sa ratou kaya tale ga mai na kena vo, mai tou lako. Keitou sa na lako vata tale ga yani kei iko. Sa viavia siro tiko mai, siro tiko ga mai, sa viavia laki cava sara tiko na isirosiro ya, me sa yali yani. Qai lako mai o Jisu, kacivi koya, Pita, lomani au tiko vakalevu, ka vakalailai o iratou oqo se sega? Ni kila Turaga niu lomani kemuni. Vakani ira na noqu sipi. Lako tale vakarua na taro, lako vakatolu. Sa cavuta tiko mai ko Pita ena nona rarawa, ko ni kila na ka kece ga Turaga. A cava tale o ni sa qai vakatarogi au tale tiko kina? yaloqaqa, na yalo ni sa lutu sobu tiko vakamalua na qaqa levu oqo. Qai sotava na yalololoma ka tu ki vei Jisu ena nona gadreva tiko me laveti Pita cake. Pita, au vinakata mo ko lesu cake tale mai ki na vanua ga ko a tu kina. Mai dabe tale mada ena itutu ga kau a kacivi iko taumada ga kina. Ko iko sa lutu sobu tiko ga, lutu sobu tiko ga, lutu sobu sara yani. Kemuni saka na wekaqu, ke so e vaka tiko oya na nona ilakolako ni veimuri kei Jisu ena gauna oqo, meda sa da lutu ga mai na dua na ka, lai lutu sara, lai lutu sara, ka da sa da veivia yali sara tiko yani loma ni noda ivavakoso lotu ena wasewase oqo Lautoka. Na itukutuku keitou via kauta tiko mai, kemuni na iliuliu ni wasewase. O Jisu vakarau tu me maroroya tale na bula malumalumu ga qori. Se i vei na vanua sa laki colovu tiko kina ena ilakolako sobu ki ra. Itavi, nomuni itavi na iliuliu ni wasewase, ko na tolu na ka. Ni sasagataka me ra rawata na veivutuni. Sasagataka me ra rawata na vakabauta. Sasagataka me ra rawata na bula vaKarisito. E ya na itavi. Baleta na Kalou, o koya ka da vakalou tiko kina, sa Kalou dau loloma sara vakaoti. Ena sega ni na laivi keda me da na lutu dromu yani. E vakarau tu ena veigauna kece me na laveti keda cake mai, kauti keda mai ki na vanua ga ka buli keda me da tu taumada ga kina. Noqu masu saka ena lotu ni noda veivatikori nikua, da maroroya vakavinaka ga na loloma ni Kalou oqo. Na loloma ga oqo ena maroroi keda, ena maroroi kemuni, ena maroroi Viti ena veisiga ni mataka. Dua saka na noda masu. Sa vakavinavinaka tiko na Kalou ena vuku ni siga nikua. A siga bibi era sa mai vakatikori, era sa saravi ira tiko na nodra lewe ni vavakoso lotu, ira na nodra lewe ni matavuvale. Keimami mai veitalanoa tiko ena nomuni veivakararamataki na Kalou ena iwalewale ni neimami tiko ena loma ni vuvale oqo. Cei na tamata lotu vaKarisito, cei na tamata lewe ni lotu Wesele, keimami vakavinavinaka. Keimami sa rogoca na vosa nei Joni Wesele, matalotu e dua e sa kasere tu ena lomaserena na loloma ni Kalou. Me kasere vakakina ena dui neimami bula na lomani kemuni na Kalou. Veika kece keimami rawa ni cakava, vakabibi vua na turaga na iliuliu ni wasewase ena nona na sokotaka yani na waqa oqo, sokotaka yani na vuvale oqo, na vuvale vakalotu e Lautoka, na kena iwasewase ena vica na yabaki ka sa noki liu. Maroroi koya, vakayagataki koya na Kalou me ra sa yaga vakalevu sara. Ira tale ga na lewe ni vavakoso lotu, me keimami sa duavata, veilomanitaka na cakacaka levu oqo. Keimami sa masu, sega ni yaca tani, na yaca ga i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Aleluya, amen, amen, aleluya.